Ii, Ameru ringi na ringi, mbwire happy Mashujaa Day. Twite a gukungwira we Mumiru, nontu nima twinaga, niwe uthikaira, twiaga thokone, niwe utuguraira, na nima kugutugurira kuria withirite witugurira, na ngwira wana gutoa ni atwikite mwanka thaa iji. Uni ntenda kwaria mantu jamaingi mono, ka ncoke ruterene rwa maandiko. Nontu revolution iria twiyite nio batu turi aini, tutikwenda kurwa ndwa cia mbigirue, ndairirwe, indonere ari, turenda kurwa ndwa ya facts ciongwa. Biukoona ngwete njarene ni baruga. Baruga ii cionthe ni baruga iria turikitie gusava nacio obisi iu cionthe tukuua iciithite ciina ungumania buria bwithirite bwituma batu turi aini turi a gutethuka. Na kintu kiria gikundikaria mwanka thaa iji, court server uria twatumire gutuma obisine, etaga munene eguo, munene agacoka nyuma au akamwira ejo ruju, agacoka nyuma au akamwira ejo ruju. Indi ka tukwenda kubwira utiriri, ntuku 14 iria twandikite airi akui kuthira, o bugicithaga bwicithe bukimenyaga kwina baruga ibweterete au busaini. Kiria tukwenda ti kingi, ni baruga iria twi nacio batwi aini, iria ikuuga uria buyangitie mbeca, bwite cienu, tukompee cienu na cietu, indi bwithire bukimenyaga itukumea kiumia kithiru kionthe butwire bukiraga court server ati butikwona buri obisine, burikitie kwira ma accountant Nairobi nikenda yomba kubwithia mathabu uria butigia aibu. Ndabwira raundi ii bwicetha na antu bathomi uta bau bwi. Bugacetha kandi na muthiene bukagia aibu. Na kethira ibukwenda gwitikia ati bukagia aibu, rekeni gwita kugia bwi nkana u bwita kugia. Iteni mwini o Mumiru akare nthi na bau bwi, aburie kiuria ari we. Ti bwita bwanjie kuuga mantu, kuuga mantu, kuuga mantu, nontu burita bukauga, muntu akaugia. Sometimes ukiaucia rwiro inya umami, inya ukiunguluta. Kaumba kwa number 2. Umba kwa number 1. Ti sawa sawa? Nende urita kieni no ukaucia rwiro na maru, aucia rwiro na maru, ukera Mumiru uraucitie rwiro bwega ari. Yai maandiko twi nayo. Kamata maandiko tutirimanire nau bukwirira Miru. Tubaire uma na bubere uma. I sawa sawa? Nende burikie kubera uma, irio tukamenya. Haya, mweni Amiru, marietwa mbitawa Mwenda Sirime, mwini o Kimiru, mwini o Mbenga. Utirio tukareka kwaria uma, tugweta na mbere kwaria uma, nontu kinya Mau Mau yatwire mwithune na yare ya kuuma ita rimwe, lakini bado kinya o thaa ii, kinya yo yatoona aki, ucwa uma ingwi nene muno na i mantu umba kuria muno, lakini tukendelea na ucwa uma. Ni ti untu ndauga uu. Uu ndauga uu nontu kiatho kiria gikubwithikite ruari Kirinyaga, kiatho kiria uti mwini inya umwe o Kimiru awiti kuo. Ni ti untu uti mwini o Kimiru awiti. Na riria raisi eyite kwina kiatho ya kindene inya Miru, baya aini beku bakaingia sana Miru, na aini inya bekamba na bakabila ingi. Ni ti untu batu tutiwitwa nau ka tutiumba kwina twikiigua. Ni ti untu anene betu batwita betwingaira nyumba na nyuma. Nontu anene baa betu ibo bakwinga nyumba. Ndienda kuuga atiri, ukeya kwithira ngavana etu akiuga twite, tutikire awita ndicua. Ukeya kwithira seneta etu akiuga twite, tutikire awita. Ukeya kwithira kinya gwa raisi nubati kuuria umeita wasanii wa Meru, ni ti untu tutiwitwa batue. Na Munya. Na inya kinya Munya, kinya Munya. Ndienda kuria bungi atiri Amiru. Ibwikitwe muntu weta Kaume Miriti na ukawitania na rendio, akiarakia akiuga mantu jau akwa ruu ya urongo, na arita ai wenka, na rendio ni nyingi irawita, atikuringirwa thimu, inya ni community ya Miru bamuria kiuria, kana inya mwini inya umwe aringa thimu, Kaume Miriti uga mwini uria utethetie direct kana muyuthi uria utethetie, reka wita kieni ni uche kirwiro wenka bwana, weta kieni ni uche rwiro wenka mukuru noka tu ukethira wi number 1. Ii, reka gwita uche kirwiro wenka noko atwika number 1, nontu kinya watukwana, ueta kinya na kiu, umie noko ka wanu, ura kiongi, bukenda, buketa ucindana noe. Ntina yangi Amiru, Murungu abutharime, itwitite a mbere, uco wa amani. Antu betu ba Meru County, muweni ringi, mbitawa Nati Mwalimu, mwini o ndwimbo cia mbenga, mwini uria atongoretie mbandi itawa Kenjai Stars the Band. Kuu batu turiu batu twi Mau Mau, na gikundi gietu kia Mau Mau, i lazima tukathetera aini bangi nikenda bakona haki, inya tu tukiona. Nontu ndene e music ya Meru, uti haki irio. Kwa yaili, ndienda ucokeria Uhuru Kenyatta nkatho sana, nontu bwa kuruura curfew irua ri, batu turi aini itugwiritwe muno, nontu ukethira wina event, ukagita event, na wita event rukiri ukona muchara, na muchara uyu ukona kana aku akomba kuria na akomba kunyua. Kwa asante sana, Mister President, tunashukuru kwa ule msimamo umefanya. Haya, bwa ya thatu, ndienda kuuga, Kwi kiatho kietu kiria turiari mono turi aini kiukari Nyeri. Irua ri? Oh, Kirinyaga. Kiukari Kirinyaga. Kiatho kiria kiukari na aini, uti akari na aini ba kuuma rutere ruu bonka, uti mwini nyo Miru umwe ukario. Inkuririkana riria president aite Kinurua, inya ni ndainao, lakini itwari na aini babaingi mono baungene kuungana uu twari uu, na ingwitikia athoni betu ibo baari babaingi. Lakini nkauria ri, riria kiatho gietu kia Miru kiabangagwa ri president yeeyite, imbi biatumire aini bara beeya niuntu bwa kwithira anene bo ibaari ki mpangilio ya kubanga, barauga aini bo ibethire bario. Kuu inkumenya giki ukari, kiatho giki ukari irua ri Kirinyaga, irua ri, kinya anene betu ibarari o kiatho gikibangwa, lakini batikiuga kinya mwini umwe o Miru neethire ario. Kethira kwi mwini wetu ukari o, inya ethira nu umwe aki tukiona ubuo Miru itu present boya. Lakini nkuririkana cho, Raila na area. Raila ri area twerawa atwi, twi Mount Kenya turi amwe. Turi amwe atia? Antu betu bura ni urongo, uti amwe turi. Nontu ukia kwairia ri, turi amwe atia? Na uti mwini nyo Mumiru akwina no kana nyo Tharaka. Haya, ki antu betu nabu nkwenda ubwira untu bumwe. Buriona wanasiasa thaa ii bariya. Baeta na ara Maua, antu betu ba Maua, bukona mwanasiasa akawatithua miraa, bukanjia kwirwa mantu a miraa, bukaringaringa mpi. Bukarega kwelewa inya 2017 no bubwerawa, lakini utithwa kweruurwa na utibwo kwogitwa. Kwi siasa bakuringa. Antu betu, antu bau beya bo abera ri, inya 2017 bo bwatwirire uriku? Uu. Ti buringaringa mpi utheri bucoka burira miaka 5. Uu ibo ya thatu. Bwayana nabuo. Turenda kwira muntu agwitwa Wasiri Miriti o Meru County na Juliana Mugure, CEO MYS. Turenda ubura micetho bucetha itibutethia. Nontu thaa ii kwi media imwe tukuya tukaria. Twaria tukirikia kwaria aki, bo abaambia. Bo abaambia gwatuika uti news yekirwa. Uni nkumenya kwi micetho bwacethete rua uu, mwanka ndireta ndawatwa, na indamenyere ndawatirwe nontu bwa kwithira kwi redio ndetite interview ugoro bwa Njumaa, Njumaa nthiru. Ndeta ndawatwa, ndirekwa au, na uti umbimba ndikiri, na uti mbi, lakini inya batwi bubwiri kumenya uwe Juliana na Kaume Miriti tukumenya micetho enu iu, na iu butiumba, i lazima aini ba tubakomboe, na tukatheta, na tukatheta. Na ndenda ugwira, wetwa rendione, bwetwa wina mwini wita urua kiuria, kukurea wita. Lakini rendio iria ukwenda wita, urita wenka, weta wenka watwika kinya presenter uu wengwa okwonji ati ukuuria kiuria. Mariitwa ni Mani Kinyua Kairi, ndi mwini, ndi comedian, kwinite rwimbo ya Kendi, rwimbo rukwimenyere ni Mukingo, Safari ya Meru, Gacienja, na kinya comedy itwa Antu Mungani nacio ndiri. Tuti mama, aini betu batitethekete, bado mapambano. Gakuru akiendagia na rendio barabarene, na atikurikanwa thirikari e Meru na kinya e national. Muntu ugwitwa Muriuki, mbiti cia rinya rimwe, oinire mbiti cia rinya rimwe bacio muthinja. Nje mutuirio wa Ndindi gekuthangika. Nje Kiraine King'ua gekuthangika. Na kinya muntu ugwitwa Kibara akithangikaga. No mwanka aini tugateta. Twiteta niki? Narua ni gukari na mucemanio jumunene mono, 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 jwa Mashujaa Day, jwa jukari Kirinyaga. Imagine, uti mwini Mumiru uromba kurikoganaico ki mucemanio juu kana ukuma Tharaka Nithi. Nkoria atiri, anene betu, ka bwamamire? Ndiona Ruto eja Miru mucemanio, aria na aini ba Gikuu, na akeya na Njaruo, na akeya na Kalenjin, na kinya Ikamba. Indi agita na aria twi tutikagua. Uhuru the same akija na aja ejaga na aini ba kuuma na kwao babaingi. Indi tutiucenjanua riria betite na kwao, na tutwikua no aini batano ka inya bathatu kana inya aini 10 beta gucenjanua, na itumenya atiri, ti bante aki baiji kuruga. Ndenda kuuga Miru itukinyangwa, na ituthiritie igita ria ukinyangwa. Anene betu bena thina, nontu anene betu batiutetera community ya Miru, batiutetera comedian, batiutetera DJ ba Miru, batiutetera aini ba Miru. Tutikua tukunikirwa, tukirwa Miru batiji kwina. Batu ndwimbo iria tuthikaira inya cia kuuma Zaire, tutigagua uria ciugaga, i beat tuthikaira. Kinya cietu no ithikirwe beat. Ndenda kuuga atiri, ndwaa ciambiritie a Miru, nontu thirikari yetu itiututegera. Mucemanio jwa ari Sagana, antu baria bainaga ni atongeria batuthuraga, na ibaiji mwini kenda aumba kwina, ainaga rwimbo akarekodi, agacoka ageta gwa copyright board, ageta akaregister. Aregister na agita tax ki thirikari, kenda ainaga. Mucemanio juju jwari na president na aria tugwitwa Sagana. Mpuru Ntwaburi niwe uringa kirarire kiawe, no ainaga. O wimbo irwa mwini umwe auga atiri, kethira Mpuru nakwenda kwon group e kwina nontu antu ainaga micemanio na ikura akuromba. Nete arekondi, acoke aregister wa copyright, eje gikundine tukamenya riria akwina ka twakiricite. Itukuragwa tukathira na talent cietu ikaithwa cia utheri nontu bwa kwithirwa anene betu batiututetera. Riria twari Madaraka ndi aja, aini ba Kamba ibaingi ya mono, aini ba Giku na kinya aini ba Njaruo ibari aja. Lakini Kirinyaga guti mwini Mumiru kinya umwe uroneka uu. Na ikio nkwenda kwira minister uria ugwitwa Koome Miriti, uraragia redio na imwe redio cia Kimiru ugoro, namenye riu aretire kwaria noo arogeaga kienine e wenka. I muntu uretite aicetera kigerio na imakira, nontu uti muntu uramuragia kiuria. Ndienda kuuga natige kwitha game, natige gutuika atikwenda uma bumenyeka, nontu itukumea kiria bakwenda kuthithia, ibakumea uma bwamenyeka bukabaretera thina. Kintu kia mbere, turimwira atiri, nauge i mbeca ing'ana anenkairwe mwaka. Kuuma 2013, obisi ya thirikari iticenjagia na antu bacenjagia, iguturaga mbia cia youth, sport and culture. Tuti culture ndi yetu Meru, Tharaka Nithi bena yao. Na nteto irakwaria, akauga ini atukwiganirwa ruritho ri, bau tukwigirwa ruritho atethetie na twire ibariku. Mukuru okirira agakura Njiribacio, ai kienine gakwendia na redio, mukuru okurira ku. Twina Muriuki, kiria arakuire aja, utiki arakuire nakio. Twina muntu wetagwa King'ua, twina muntu wetagwa Gitonga Kathuma, twina kinya ungi twetagwa Jeremy Murori. Aini bau betu batirikanagwa, turiuga aini baria akuru bau batumire Meru imenyeka yomba kwina, ibarikanwe tukija kurikanwa, na kenda twita kugira babe mashinani, no mwanka tukurie aini baa tukwona na style yo tumbe obang'arisha bombe kwitha be stars cia national. Ka anene betu butiendaa tukinya national? Ka bwendaa guciara bue mwana ugutura gukua utigwita maguru, nontu micemanio ikathithagua, butienda kwethia Meru ibainaga bwabatiga bugeta kwina micemanione? Ndienda kuuga igita irithiri na twenderete na mapambano. Na Koome Miriti, twitire ndene ya sub county cietu cionthe, aini kinya 10 10 kana inya batano batano, barotethetie bagatetheka. Ikenda umea itukumea tukuuga, na itukumea tukuthithia, aini betu ka bokua ithina, comedian abokua ithina, DJ butibategaga. Ii, biewa bietu bionthe ibo biuragirite nthiguru. Na kinya rutere rwa youth, tutionaga baba mibira betethua. Nwanga muntu uria ukuromba kura, ageta akagura mubira na mantu twawe, kenda airombera kura. Ntikwenda kwaria nteto inyingi, ruuju nkethirwa ndi ona angi nkiaragia, indi Amiru, kiriro kii tutitigana nakio, mwanka tutigire Miru ikung'ara, na Miru, wini bwa Miru bukung'ara, comedian o Miru akurikanwa, DJ o Miru akurikanwa, mwini o Miru akurikanwa, na twambiritie na aini baria akuru. Mauntu ja kurigarania, twi kienine na gatukurwa. Ntikurwa uni promise nikenda mumba gutethuka mono, ari. Ndiriurwa nikenda akula atethuka nkionaga na metho. Na aruo bubu bugwitaga mashujaa, ukia kwithira Miru tutiumba kwona kinya shujaa kinya umwe, ka inya aciari betu batari mwitu na bakirwa, aciari bangi bakirwa, ukia kwithira anene ibawita nau au bakarecognizewa. Ni atia ukwenda kumbira ati na aruo Miru tutiumba kurecognize inya mwini umwe, kana inya ana betu, aciari betu, mau mau bongo batiumba kwa recognize njira imwe mwanka iria ingi? Kambwire, twirawa twi ana ba Mount Kenya. Twinthe twirawa Mount Kenya. Mundu wa nyomba iri ritwa ritumairwa. Mwanka thaa ii twite kumenya ati mundu wa nyomba ari i Mumiru wengwa, na Mumiru tukapambana mwanka ndaika ya muthia. Nawe we twakuthurire na kura ureta wanyira wakara nthi utibua icii. Withire ukimenyaga baria utiiriwe baingi. Kinya ukeya wakaranga nguku kuu ukeria kuria nguku wikuo. Tukeyaga tukaria ciiwa mundene, tukaiya ikwa, tukaiya nkwaci, tukaiya marigu, nontu nawe ututhwinitie nikenda umba ukara bwega. Na muthiene yo mantu, ume ugatwita, twaguchangira. Twaguchangira kiu kiremetwe kuthia biu bietu ukuria. Twaguchangira kiu kiremetwe kuthia biu bietu ugwita kurira nau ukurira. Reka kuiya mwana o Mumiru. Yai maandiko ya kwonania milioni 900 winyangitie. Ka nkwire muthia o mantu ijo ya gukinya. Ugacire ndi ugacire na thina. Tethia Mumiru atethuke, na Mumiru atethuka, tukona maana kinya ya kuringa kura, na tukaringa kura twi twinthe. Thank you, Mumiru.